Mae yna nifer fawr o gyfleoedd i chdi ddefnyddio a datblygu dy sgiliau Cymraeg wrth astudio ym Mangor. Mae yna gyfleoedd i astudio'n Gymraeg neu'n dwyieithog ym mhob ysgol academaidd. Os wyt ti'n siarad Cymraeg, fe fyddi di'n cael dy gofrestru'n awtomatig ar fodiwla Cymraeg craidd dy gwrs. Does dim angen i chdi wneud unrhyw beth. Bydd hyn yn rhoi sylfaen ardderchog i dy yrfa ac yn dy baratoi ar gyfer byd gwaith dwyieithog. Mae Astudio drwy'r Gymraeg yn rhoi cyfle gwych i chdi gyfarfod rhai o dy gyd-fyfyrwyr sydd hefyd yn siarad Cymraeg ac yn dy helpu i ddod yn rhan o gymuned Gymraeg fywiog Prifysgol Bangor. Cofia hefyd, wrth astudio rhan o dy gwrs drwy'r Gymraeg, fe fydd yna gyfle i chdi dderbyn cefnogaeth ariannol ychwanegol, felly mwy o arian yn dy bocad. Os wyt ti isio mwy o wybodaeth, neu os oes gen ti unrhyw gwestiwn, cysyllta efo ni dros e-bost. Da ni yma i dy gefnogi pob cam o'r ffordd.